Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 ka neˉ 31, 32. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw haiˬ teˇ g'aˇ lehˬ, htawnˍ hk'aw lo ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ geh ve yoˬ. Yawˇ htawnˍ tawˆ la ve teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw geh tuˬ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aˇ jehˇ k'awꞈ te hpehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˉ leh loꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, bon maˍ paˍ shaꞈ teˇ g'aˇ chi laˬ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te la ve, bon maˍ la ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ la ve ceˇ. Yawˇ ngaˇ hk'awꞈ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma chi kaꞈ k'awꞈ pa la ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo tawˆ la k'o, yawˇ htaꞈ htawnˍ geh tuˬ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ jehˇ k'awꞈ te hpehˇ tuˬ k'oˆ taˉ ve kaꞈ k'awꞈ leuˇ leh, yawˇ geh lo bon ca maˍ la ve bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ geh k'awꞈ k'ai k'awꞈ jehˬ daꞈ leh, yawˇ hk'e le ve chaw haiˬ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ k'awꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve shaˉ naˉ k'awꞈ hpaw leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'awꞈ te leh, chaw haiˬ i k'ai tuˬ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ a laˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ chi chaw haiˬ ve chehˇ kuiˬ lo te leh chaw daꞈ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ pa k'ai ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 ka naˆ 31, 32 awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ g'a ve, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve k'o, chi Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ g'aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 10 ka naˆ 38 te 42 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ hk'aw ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo mui leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve lehˬ, yawˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ 11 ka naˆ 28 leh 30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chi Yeˍsuˆ geh henˇ yuˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te huiˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˉ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh, ngaˬ ve nyi ma htawˇ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ ve k'oˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ a k'o, maˇ g'awˬ hk'aˇ leh na yuˬ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 5 te te 17 awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ ngaˇ ca ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ a k'o, maˇ g'awˬ hk'aˇ chehˇ-oˬ ve, yawˇ te aˉ leh maˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'awˬ na leh k'awꞈ te ve. Chi pa taw awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'aˇ suh te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh henˇ yuˬ ve, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve, a pehˉ meuˇ te hk'a shuˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi chi hk'e le ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ caˇ haˍ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh pfuhˇ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve leh awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ-oˬ ve maˇ shuˍ daꞈ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh ceh pfuhˇ leh awˬ tehˬ awˬ na awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ awˬ meh shu aꞈ kehˉ hoˆ zuhˇ g'a jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve caˇ lanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, 100 g'aˇ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ chi awˬ naˍ baꞈ shehˆ chehˇ kuiˬ ceh gaˬ-e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ baˬ te hk'a leh na yuˬ ve chaw maˇ heˆ law. Naˍ baꞈ teˇ chi awˬ Moˍhaˍmehˆ chehˇ a ve Hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ ve tcuh yaˇ lonˉ Moˍhaˍmehˆ chehˇ a ve. Awˬ lawn k'o, Hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, yawˇ hui ve tcuh yaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ leh te ve na yuˬ ve, hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ teˇ nyi shehˆ pawˆ laˇ, teˇ nyi ngaˇ pawˆ laˇ bon g'a lawˬ ve k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te ve, na yuˬ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ gaˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ chi na gaˇ k'o na, maˇ na gaˇ k'o maˇ na, awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ ceh hpehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ hoˆ zuhˇ g'a jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo maˇ gaˬ leh, naˍ baꞈ shehˆ chehˇ kuiˬ lo ceh gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 39 tehꞈ 42 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ laˇ k'o, teˇ paˉ hk'aw piˇ, te laˇ k'ai tcuh laˇ k'o, nyi laˇ k'ai, aˉ poꞈ htaꞈ yuˬ gaˇ k'o, aˉ poꞈ lonˉ kaꞈ piˇ. Haiˬ ve shu htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ cawˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 43, 44 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ k'oˆ ve, canˇ paˍ htaꞈ a shu ca haꞈ g'a le? Maˇ haꞈ g'a. Ca taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ a kaꞈ, canˇ paˍ htaꞈ maˇ haꞈ g'a, shu htaꞈ daꞈ ve te piˇ maˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo maˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ tehˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ mehˆ ngaˬ mehˆ Hkriꞈ yaˇ laˇ, awˬ laꞈ g'awˇ laˇ? Awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ meh cawˬ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ fuiˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'ai ve, htawnˍ hk'aw lo geh a ve chaw haiˬ lonˉ teˇ g'aˇ, ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ htaꞈ yawˇ shiˍ leh yawˇ chaw haiˬ ve chehˇ kuiˬ aꞈ ponˬ chiˇ ve leh, chaw haiˬ maˇ hpehꞈ tuˬ te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ hpehꞈ ve le. Kawˆ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve ceh, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ haˉ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 leh 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ hui Yoˇhanˬ hui haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, 1 tehꞈ 11 Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, mawˇ Jeˍsuˆ htaꞈ pehˬ piˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ taw leh hpaw vaꞈ ve chehˇ kuiˬ lo te shaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ la ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ venˇ hk'aw lo k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ leh, nawˬ hui ngaˬ hui hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ ehˉ, Hkriꞈ yaˇ ehˉ, a ca nyi la k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ yaꞈ taw ve awˬ hk'aw lo chaw moˍ lonˉ geh k'awꞈ loꞈ e leh tawˇ k'awꞈ yaw g'a ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Leuˉ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve k'oˆ ve chi hk'a tawˍ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve maˇ laˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ piˍ mehˆ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ ve, awˬ suhˉ oˇ ve chi awˬ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 14 maˬ ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh teˇ meh pfuhˇ a ve ceh tiˉ k'o, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a mehˍ, chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ g'a mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na chaw awˬ suhˉ ngaˬ hui hpehꞈ la gaˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ g'a hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˉ hpehꞈ la ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, awˬ kaˍ awˬ nu geh lo ponˬ ve hpehˇ ve maˇ cawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu geh lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ g'aꞈ ca. Chaw teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo cawˬ ve, aˬ miˍ cehˬ, daˆ aˬ miˍ cehˬ hkuiˉ puiˍ hawˉ lo aˬ miˍ ba e kuiˬ lo g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve ceˇ. Chi pa taw shu kaꞈ ca nyi la ve, aˬ htoꞈ ma te ve le k'o, ngaˬ taˇ k'oˍ shawˉ mehˇ laˇ ve k'oˆ ma k'oˆ ve, taˇ k'oˍ shawˉ mehˇ laˇ ve ceˇ g'aꞈ hpfuhˆ a mawˬ a laˇ k'o, taˇ k'oˍ shawˉ hpaw laˇ, nawˬ hui a kaꞈ taˍ g'uiˬ taˍ mvuh laˇ, nawˬ hui a kaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ k'oˆ leh hk'a biˇ g'awˬ hpoˆ hpfuhˆ ve, hpoˆ nehˆ peuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ mawˬ, maˇ mawˬ. Nawˬ shawˉ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh mehˇ laˇ ve le tehꞈ k'awꞈ na nyi htaˇ, ngaˬ shawˉ mehˇ ve aˉ hk'awꞈ, yaꞈ hk'aˇ aˉ hk'awꞈ na hoꞈ jaˇ leh maˇ mawˬ leh cawˬ ve lo, aˬ miˍ ba e k'awꞈ ca hpfuhˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Mehˇ kuiˬ teˇ kaˬ, hpfuhˆ kuiˬ teˇ kaˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ ca leh, awˬ kaˍ awˬ nu ce liˇ ka liˇ laˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ laˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ G'uiˬsha laˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ laˇ, ca cuˇ leh ngaˬ hui ponˬ tuˬ ca ve k'o, ponˬ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui dawˇ law leh g'a gu leh g'a te k'ai taˍ tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh tawˍ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ g'a dawˇ nyi leh g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, chehˇ cawˬ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui hk'aw biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A nyi ma hk'aw g'uiˬ baˬ chehˇ baˬ chehˇ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ bon baˬ piˇ baˬ piˇ, naˬ hoꞈ ve awˬ ceuˬ mehˍ k'ai tuˬ k'ai tuˬ, ha pehˇ awˬ g'uiˬ baˬ piˇ, awˬ g'uiˬ baˬ piˇ. Awˬ g'uiˬ chi, awˬ g'uiˬ chi, baˬ daꞈ jaˇ, baˬ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ha pehˇ awˬ g'uiˬ baˬ chehˇ ve, baˬ chehˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ ve nyi ma hk'aw lo, Hkriꞈ ha pehˇ awˬ g'uiˬ shu htaꞈ baˬ piˇ, awˬ g'uiˬ baˬ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ chehˇ htaˇ, shu po awˬ g'uiˬ hpehꞈ piˇ hpehꞈ piˇ, na sha ve k'a muiˬ hkawˇ k'a leh k'a leh, Hkriꞈ po awˬ g'uiˬ baˬ piˇ, awˬ g'uiˬ baˬ piˇ. Awˬ g'uiˬ chi, awˬ g'uiˬ chi, baˬ daꞈ jaˇ, baˬ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ha pehˇ awˬ g'uiˬ baˬ chehˇ ve, baˬ chehˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ ve nyi ma hk'aw lo, Hkriꞈ ha pehˇ awˬ g'uiˬ shu htaꞈ baˬ piˇ, awˬ g'uiˬ baˬ piˇ. Venˇbaˆ hk'aw k'a chehˇ ve chaw htaꞈ chaw htaꞈ awˬ g'uiˬ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ mawˬ tuˬ, nawˬ k'ai leh Hkriꞈ awˬ lawn maˇ piˇ maˇ piˇ, mehˉ ve a lehˬ hpehꞈ piˇ, a lehˬ hpehꞈ piˇ. Awˬ g'uiˬ chi, awˬ g'uiˬ chi, baˬ daꞈ jaˇ, baˬ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ha pehˇ awˬ g'uiˬ baˬ chehˇ ve, baˬ chehˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ ve nyi ma hk'aw lo,